Við erum mætti þér með Sverrir Jakobs, ég veit ekki, við vitum ekki hvað þú heitir, hvað heitir þú? Sverrir Jakobsson. Það var Björnsson ykkur? Já, já, þetta löngsaga, þú verður bara að googla þetta. En Sverrir, þú ert náttúrulega að spila þína, já, vel ykkur að síðustu landsleiki í þessu móti vandalega og ert að fara að huga bara að þjálfum þetta ekki? Jú, ég hérna... Takmarkið allan að hætta í vor. Ég nú svo sem allan að hætta líka fyrir ár síðan en maður ílengist aðeins í þessu, þú þekki þetta kannski sjálfur. en ég held að núna sé bara komin enda stöð og þetta allan að mitt síðasta stóru mót og líklega bara minn síðasta landsleikir. Ég ætla ekki að segja það opinberlega því maður veit aldrei ef að sú staða kemur upp og kannski ring tíman út af meðslum með eitthvað annað og kannski hoppa með hann borð en ég líti á þetta bara sem mitt síðasta verkefni. Þú náttúrulega ætla það að halda þér í formi? Ég ætla að halda mig í formi og búin að vinna bara mjög vel í því finnst mér bara sinni sumar fyrir þetta mót og mér líði vel, bara líka má sál. Það náttúrulega kannski auðvöldara sem þjálfari að líka að skella sér á æfingu og vera með þessi í næsta vor? Já, já, maður er hérna maður þarf að passa sig ef maður bæði í mat og öðru og halda sig bara í formið menn að þetta búið að vera hlutið að líma hans í hans í mörg ár og ef maður ætlar að slá eitthvað slöku við þá held ég að geta hans fylgst út í bólinn á skömmum tíma. En þetta mót, þetta náttúrulega eitthvað mót sem að þú vilt og þið strákarnir viljið ná góðum árangri og það verður allt lagt í sölunar í Katar? Já, já, það er, þú veist, markmiðasetning og annað hefur ekkert breyst þó að við raunum að þessa rassinn hann í gær. Nú það bara eru fljótir að standa aftur upp og vinna að setja markmiðum. Þetta er, þú veist, það mót svíum var alveg í spilunum, skilur við, en hvernig við töpum náttúrulega engan veginn ásattanlegt, en það kemur dagar til þannan dag og núna erum við bara að hrista þetta á okkur og við erum búin að greina þetta og horfa á vídeo og svo horfum við á alls í eftir og bara næsta verkefni. Takk að fyrir sér.